zoo na, kuv yuav lug thaij ib qho video cov neeg peb tuaj ua tsuag txiv txhaj le ua txiv no. Tshav kub kawg nkaus lawm, tsam no twb 6 moos tseem tshav kub kawg nkaus na tsam no. Kuj tau lab no, tus neeg has lab tsheb ua hauj lwm no na. Tus no cov xyoob no yog no, no yog cov neeg thaij, tab tom ua txhav tsawb na, txhav tsawb rau ntim rau cov phooj na. Lub hoo nqa no lub kawg nkaus hoo nqa no, cov hoob ntim tsawb zoo li no na, ntim tsawb ib hoob ib hoob li no, ntim tsawb. Cov no cov txawb uas muab txav tag lawm ces tsis muaj tsawb lawm ces cov mus txhav tsawb coj ntim rau. Tom no ces yog txuj kev uas tuaj ua tsheb, tuaj tsawb tuaj na. Cov kooj lab rooj pawg no yog cov kooj ntim tsawb. Pab no ces yog neeg thaij tab tom txav tsawb. Coob kawg, muaj plaub tsib leeg heev. Tsawb, tsawb puv nkaus no. No yog thaij ntim tsawb. Ntim tsawb no, tsawb zoo nkauj kawg, tsawb teb chaws no. No cov pem txhem tsis tshua yuav, pab dej cov no tom no, cov no ces cov nkauj nkauj cov no. Txav tsawb puv nkaus rau muab txav yuav tag. No ntim tsawb no. Saib puab txav tsawb na. Txav tsawb na. Txav tsawb na no. Txav tsawb na, tab tsag txav tsawb zoo no, txav tsawb na. Peb teb chaws no puab txav tsawb li no, yeej tsis paub cov lwm qhov puab txav cas nyob ntawm txoj tshob rau peb qhov no. Teb chaws no puab txav tsawb puab txav no xwb na. Kawg lub kawg, tsawb zoo nkauj kawg nkaus. Txav lawm ib pawg no na, tsawb na. Nyob zoo na, no yog thaij tsawb, peb tsawb cov no, tsawb luj kawg nkaus li no, zaj qhov no los yog tsawb tag nrho. No, coj mus saib cov tsawb, cov tsawb yog li cas na. No yog cov tsawb uas tab tom looj nab tag na, ntau kawg nkaus li tsawb na. Cov no cov muab tas, cov tsawb cov qub los muaj tab sis na, tsawb zoo tag. No tus tsawb uas no qhuav txhawv tshaj tshaj, cov no, cov no ces no qhuav khi txuj hlua rau, txuj hlua, txuj hlua sau qhov nqab sau no tsis pum lawm na. Txuj hlua no na, tus tsawb khi no tag lawm ces hnub puav ne koj mam li kaum tus neeg nkaus no, no ces luj ces tuaj looj nab li no. Looj nab no tag ces lawv yam li ib hlis ob hlis ces tau txav. Tsawb luj zoo nkauj kawg nkaus li na. Tsam no coj mej los saib qhov tsawb luj li cas thiaj kwv tau na. Luj li tau no na, tau no ces zoo nkauj kawg nkaus lawm. Li pas tas thaum kuv thaij hov ces tseem me me aiv na. Kuv ho coj mej los saib uas tau luj no ces luj zoo kwv kawg nkaus li lawm. Tej tsawb no mas puab tsau chiv ntau tsav ntau yam ces luj kawg nkaus li. Mus saib txuj xaim uas puab tsau chiv na. Tsau chiv txuj hlub uas pum no. Hlub no puab lub nyam no ntuj tsis lug nag li hab ces puab tsau chiv tso dlej lug txhawm rau qhov kom tsawb luj hab zoo nkauj. Tsawb zoo kawg nkaus li. Txav nplooj, tuaj txav nplooj pawg lug tej no ces tuaj txav kom txhob fab txhob, tsawb thiaj li zoo nkauj hab na. Tsawb zoo nkauj tus no tab tom, tus tom no tab tom tuaj txav tsawb. Txav tsawb tus no na. Tom no tsawb zoo kawg nkaus ib yam nkaus thooj plaws. Tus no tab tom tuaj txav nplooj, txav nplooj, txav nplooj li no, kom tus tsawb no lub zoo nkauj hab. Tuaj ntshua cov kaug tsawb ua lub hauv paug no kom dlu lug li no. Tsawb ntau ces tsawb tsis luj hab. Tsawb tsis zoo, tsawb nka na tsis ntau. Cov neeg tuaj zog xwb lawm na. Tab tom dle tag ib leeg kab no puag tom, puag tom, nyob puag tom. Koj dlia tag no puas tau ib leeg kaab ces twb tsaus ntuj hab, ces tsis xav mus tsev na. No yog cov txiv khawb no, tim Nplog no, peb tuaj dle cov nplooj no cov peb mog. No tab tom dle tag li kaab ces lug mus tsev na. Tshav kub mas ntev kawg nkaus, lub neej ua zuag teb chaws no mas kub heev. Tuaj zuag teb chaws no mas saab kawg nkaus kwv tij. No mas qis taub tsawv mas dle cov sab no ces lag npaj kawg nkaus. Tau muab lub tog no xab hab mas thiaj li, kuv no xab mas thiaj li dle tau hab, yog tsis muab xab ces ntshe saib saib. Cov qis taub peb no yog tuaj txug puab tsis tshua xav yuav li hab, qis taub li no. Puab xav yuav sab thiaj dle cov no. Dle cov sab dle tsis cuag li hab ces dle tshua huv li, tej qhov no yog twb tsis tau dle kawg li tej qhov no. Cas tsis cuag ces saib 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 tsum thiaj li. Cov nyuag qis no mas dle tau hab no. Kuj tsis saab hab tab sis mas saab rau qhov nram nriag xwb no tej hauj lwm no. Tag no no puab puas tau ua, saib kawg nkaus puas tau ua, dleb xuv hab. Xav ib hnub tas tsam no mam li tag. Tom no, tom no nws muaj ib co ntau tom no, tom no. Lub tsev puab ua kom txhob muaj mus av tej nkag rau hauv no kom thiaj li nkag. Dle thiaj li tsis laj tais tsog na. Tom no yog Thaib no, tom no na. Cov Thaib nyob lub fam es cov txiv nkhawb no. Nab, ho sab tim no ces yog puab lub nroog na, puab lub nroog nyob rau thaj chaw no. Luj kawg nkaus. Xws li qhov pus pus no yog cov txiv ua hab no. Yog txiv no. Pab no yog pab tom lug su. Tag ces lug su na pab no. Tab tom pais dle qhov tshab tag. No ces tab tom pais nrhav chaw tshab no. Tab tom mus dle qhov tshab no qhov no. Dle qhov tshab no, zaj no nkaus tiag no puab twb dle ib lwm lawm tsis tau dle sub zaj no. Tam zoo dle nplooj tsam ntau kawg.